Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zonnar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Fottí hóbor añára tulí diba, enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya. Hás gorí mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái de yiánor maze Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore bentaha ajor douk, incállah, biiznillah. Muúmike toufik douk nizor koumore oinno oinno zubanor hóborore buzái dibálla buli. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián ekkán Bamis leká laiyóre uggúa bandoror ekkán post tuli diya. Yián de asé báindottú yad táibo, zará Bamis foijjó, Sarkil Aissá kitabor maze yián ekkán kaháni, fuaindóre torbiyot diyé de uwá. Hé zomanar fona iín bicí sokto accíl. Ehón hondilla hoi no fari. Iín Sarkil Aissá bicí nizor kitabor, nizor kelasor Sarkil Aissá kitabor hotá yián. Lekin éçe gaunzingor maze, headline or maze ar dilla leká accíl, éçe leká accíl de Azani Gaunsong hoiyóre. Azani Gaunsong mani uggúa azadir uggúa lidar, en hoiyóre lekkíl, éçe leká accíl Sarkil Aissá kitabot. Lekin éçe lekkí de, Gaunsong sura neya yupo mhaude, taun yupo bare. Ar bar hoór báinde, báindor buzó fán. Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo bare. Éçe hoódde, lidar hoóde íbaye zaga loibálla no, zaga mani kurusi loibálla no. Kurusi loibálla lidar ówa fare de no. Taun yupo mani zimmadari loibálla, koumor zimmadari loibálla, koumor bálai goríbálla lidar ówa fare de. Bicí dhoóñr hotá yián. Ende cóñço leikké de, bicí dhoóñr hotá. Arekkán zendán bandor dehóra, yián mesal ó Sarkil Aissá kitabor maze, Azani Gaunsong hoiyóre leikké de éçe, mani azadir uggúa lidar en hoiyóre. Yián kaháni lamba leikké éçe, añáttu baiththá ziyán yad asé, onoráre buzái di táke, onoráttu buzót aiyé fán. Uggúa bandor, bandoror lidar eriya. Edde hátu ducmonor tomar lorai aiccé, ítara dár goi, dár goi de muúntu hál foijjé. Hál foijjé ar bandore hál farai no fare. Bandoror Gaunsong zennúa lidar zennúa accíl íbaye, keinor maze rosi bañdíyore, zappure hál faraiyore, hálor ukure zaiyore, ar uggúa gasót théila dóri. Ar uggúa gasót théila, théila de tomar ze rosi keinor bañdíl yián ki boni giyói, hoó boni giyói goi. Toi híbar ziín bandoror bonco ókkol accíl, ducmonore, ducmone ziín loraiyore maribálla aiccé. Tóile iín rosi yián dóriyore bekkún okule farai giyói goi, ar ducmone ítarare mari no fare. Toi íbare hoódde Azani Gaunsong, lidar hoóde íba endilla ówa foribó. Nizor koumore jan loi kélaiyore nizor koumore basa fore de, basaiyé de endilla uggúa bandoror lidar. Tar mani fuaindóre torbiyot diyé de, lidar hoóde íba endilla ówa fore de, nizor koumore basaibálla, nizor jan uore kélaiyore koumore basaibálla bona fore de. Kurusi loibálla no, zimmadari lowa fore de koumor, íbare hoóde lidar. En hoitó saá de uwá. Te mor báiyain, hotún age ekkán hóbor foijjí de, Runesen loi adde, kutong gin loiyore de asé ítara, Runesen loingor Facebookor page ot maze lekí de, dekílam de. RSO hoódde party íbar zoriya koumor bodnam ór. Aró bicí lamba lekí. Koumor bodnam ór, RSO hoódde party íbar zoriya. Híbare koume banaiyé de no. Tará mon issá, tará issá loi boinné de. Híba koumor faida no gorér, koumor bodnam ór. Aró bicí lamba lekí. Añí báiyaindóre, e murubbi ókkolore hoitó saiyum de, onorá yar age hoi no faro né ki? Ze tarikor maze onorá Bangladecor maze zaiyóre, RSO party loi dua, letfe goríyore, Mog bagi loi miliyóre de asé, hé, Arkanor maze Rohingyare zulum gorí bálla golai diyó. Yá onoráttu buzor maze no aiyé. Aijja mara hái né ki buzódde? Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó, ek gule hárai buzé, ek gule marai buzé. Koumor baki ki asé? RSO party hoóde íba baki ki raikké koumor? Aijja né ki ítarare sini farodde? Yián sual, bicí dhoóñr sual foida óiye onorálla. Onoráttu bicí age buzón accíl. Butirongore mariba, komse kom Butirongore mariba de, Mongdore maribar agottú óile onoráttu buzón accíl. RSO tonzim hoóde íba ki gorédde? Aijja foijjonto soó onorá. Buijjó né? Aijja etodin bade koum fúrai zar gorér né ki, koum fúrai giyói gorér né ki onorá? Hé, buzí faijjó de. Etolla mesal iín, iín ziyán eçé lekíya, Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo ba. Hotá yián onoráttu buza foredde. Hás gorí onoráttu lidarottu buza foredde. Buijjó né? Pablik buzí faijjé, lekin onorá buzí no faro. Onorá aijja koum fúrai zaigói baade buzódde. Te yiánor maze añí onoráre dóinnobad zanai. Muúmikká onorá kéyal goríba, hon tonzime koumore ki gorér hoódde zinis yián. Koumore faida hon tonzime gorédde, Arkanor zominor maze yián onoráttu nize buzíyore nizor koumore kúliyore hoói diyo, taki onoráre koume support goré fán. Añí nize yó support goijjum endilla óile, buijjó né bái? Hókkor sáñt dile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkor sáñt dibálla Allah toufik ata gorí douk. Murubbi hoóde íba nizor koumor zimmadari loibálla, Nizor koumoré basaibálla nizor jan loi félaiyóre. Nizor koumoré basaibálla Allah onoráre toufik douk. Kurusi loibálla no, zaga loibálla no, nam loibálla no. Nizor koumor zimmadari loi, nizor koumoré basai de endilla lidar koumor bútore Allaye banai douk. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.